Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Aggato ve pasannānaṃ, aggaṃ dhammaṃ vijānataṃ, agge buddhe pasannānaṃ, dakkhiṇe anuttare, agge dhamme pasannānaṃ, virāgūpasame sukhe, agge saṅghe pasannānaṃ, puññakkhette anuttare, aggasmiṃ dānaṃ adānaṃ, aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati, aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca, yaso kitti sukhaṃ balaṃ. Aggassa dātā medhāvī, aggaṃ dhammasamāhito,